Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan adalah Mastur Yahya, Komisioner KKL Aceh. Kamoe ingin menghimbau kepada masyarakat Aceh banmandum yang di gampông maupun di ibu kota, provinsi maupun kabupaten, agar geutanyoe taikot banmandum seruan pemerintah Aceh, lagée miseue geuyue jaga jarak. Kemudian, meunyoe memang geutanyoe na keupeurluan di luwa rumoh, silakan tateubiet dengan tetap tapakai masker. Namun, meunyoe memang hana that peureulée, maka leubeh gét taduek di rumoh mantong. Kemudian, pemerintah juga geuhimbau kepada geutanyoe untuk beuseuring tarah jaroe. Kemudian, kamoe lakée cit bahwa permasalahan woe gampông ataupun mudik, adak cit tatunda ilée, bék ilée tawoe, karena geutanyoe hana tateupeue bahwa bak diri droe geutanyoe mungkin ka na wabah corona, peu kheueh meulalui ureuëng laén nyang pernah tameurumpok ataupun benda barang nyang pernah tamat, maka geutanyoe bék tapuwoe atra nyan keudeh gampông, sehingga meutamah lom mata rantai peunyakét nyan. Kemudian, bék tuwoe, bék tinggai, sabe-sabe tameudoa bak Allah, tameulakée seumoga wabah nyoe geupinah oleh Allah, sehingga geutanyoe banmandum akan sukses melawan, menghadapi bersama-sama pemerintah dan masyarakat. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.